Ania la ketdin? Nay, nagatiddog met ta sungomon, kabagis. Kasla met sungo ti agpapaarem a baboy. Sumardengka man dita, kabagis. Ania't parikutmo aya, kabagis? Diak kayat daydiay a Mario a para ken ni Jenny nga anakko. Apay ngay? Ket no nasingpet met daydiay a baro, kabagis? Diak kayat nga umay agdaton idiay balaymi. Kabusbusorko. Ay, awan dakesna no umay agdaton ni Mario. Adda met bangkag ken talonna. Ay, uray pay. Nagpintas ni Jenny nga anakko. Saan a maibagay ken ni Mario a nagrapis. Na, ay, saan a la nga ti pagibasaran, kabagis. Diay nasayaat nga ugali wenno kababalin ti importante. Uray ania pay ti ibagbagam, kabagis. Diak kayat daydiay a Mario. Ay, saan a natangken ti ulom, Jenny. Dimo paspastreken ditoy balay daydiay a Mario. Ha! Amangan no ania ti maaramidko kenkuana. Nanang! Diak kayat nga isu ti mangasawa kenka. Ay, marigrigattayo la ngaruden, marigrigat pay ti pakiasawaam no bilang. Nanang? Diayto piloto, kas kada seaman ti mangasawa kenka, tapno saankanton nga agrigat. Ania la ketdin ni Nanang? Padasen pay daydiay a Mario ti umay ditoy balay, ta talaga a pabainak. Ha, makangngeg iti agkakasakit a sao. Naimbag nga orasyo, Nana Maldita. Ania ti masapulmo, Mario? Umayko koma pasiaren ni Jenny nga anakyo. Diak kayat nga adda umay mangpasiar ken ni Jenny nga anakko. Isu a pumanawkan, bangkay! Ha? Apay nga aw-awagannak iti bangkay, Nana Maldita? Kitaem man dayta langam, nagkutongka, sa ket nagpuloka iti puraw, ket kurang laengen a mailungonka! Ha? Ay, pumanawkan! Diak kayat nga um-umayka ditoy balaymi, Mario! Apay ngay nga pinapanawyo ni Mario, Nanang? Ay, maysaka met a garanggandiang, Jenny. Agpaaremka iti daydiay a Mario? Ket dandani dina pay mayaskaw dagiti sakana a magna gapu iti kinakutongna. Ania la ketdin ni Nanang? Umay la agpasiar diay tao. Saan nga umay agdaton. Ay, agtalnaka man, Jenny. Agpasiar a sasawem. Ania't panagkitkitam ditoy balay? Parke a pagpasiaran? Ania la ketdin ni Nanang? Ania la ketdin ni Nanang? Ha? Hoy, dika agpapaarem iti daydiay a Mario. Dakeska kaniak no agpaaremka kenkuana. Naimbag nga orasmo, Nana Maldita. Sika manen, bangkay? Mario ti naganko, Nana. Saan met a bangkay. Ania manen ti umaymo gagaraen ditoy balay? Adda pay imetmo a sabong? Umayko pasiaren ni Jenny, Nana Maldita. Adda kadi? Awan. Napananna, Nana Maldita. Apay aya a naglaingka nga agdamag, bangkay? Pumanawkan, disturboka iti panagbiag. Kayatko la koma a makasarita ni Jenny, Nana Maldita. Nita! Ah! Annayko! Naipit dagiti ramayko! Ay, sus! Ay, narumogsan di ramayna! Allakayo, Nanang. Limteg tay ramay ni Mario a naipit iti ridaw. Gunggonana. Sigurado a dinan maulit ti umay ditoy balay nga agarem kenka. Ania la ketdin ni Nanang? Nag-istrikto la unay. Diak ngarud kayat nga adda umay agdaton kenka, Jenny. Wen a, ngem saanyo koma met nga bugbugkawan tay tao, Nanang. Adda met riknana a masaktan. Ay, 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 ay. Isakitmo daydiay a bangkay. Ay, este, Mario? Dimo ibaga a kayatmo met daydiay a lalaki, Jenny. Saanko nga isaksakit, Nanang. Ti ibagbagak, saanyo koma met a bugbugkawan ta adda met riknana a masaktan. Masakitan no masakitan ti riknana. Basta diak kayat nga adda umay agdaton kenka, period! Nanang! No kasta, kayatmo met ni Mario kasinsin Jenny? Nasingpet met ni Mario kasinsin Aida. Aklonek, adda met panaggustok kenkuana. Sabagay, awan met ti makunak ken ni Mario ta nasingpet. Ni laeng Auntie Maldita ti ayan ti parikut. Kabusbusorna ni Mario kasinsin Aida. piman met a maung-ungtan. Nalabes ni Auntie Maldita, kasinsin Jenny. Uray la agbusingar ti agongna no agunget. Ha? Ammok dayta, gapu ta makitkitak no agung-unget ni Auntie Maldita. Pasaray kudkudenna pay ti patongna no agunget. Ania? Pasensiakan kadagiti ibagbaga ni nanangko kenka, Mario. Awan aniamanna, Jenny. Maawatak ni nanangmo. Agyamanak, Mario. Sapay la koma ta sungbatamon ti datdatonko nga ayat kenka, Jenny. Ay-ayatenka ngamin a talaga. Uray dikon sungbatan ti ayatmo, Mario. Ammom lattan no ania ti desisionko. Ha? No kasta, adda namnamak, Jenny? Ay na, agyamanak. Nagganasen. Apay nga itaka laeng a sumangpet, Jenny, ha? Naggapuam? Napanak nagala iti liddeg, nanang. Nagbayagka la ketdin a napan nagala iti liddeg? Wen, nanang, tumaray met ngamin tay liddeg. Ha? Aniat kunam, Jenny? Adda aya met tumaray a liddeg? Ha? Kua, ti kayatko a sawen, manmano ti maala a liddeg idiay taltalon. Kasta nga agpayso, nanang. Nay, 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 agmaymaysaka met ditoy balayyo, kabagis. Napanan ni Jenny nga anakmo? Diak man ammo iti daydiay a babai. Napan siguro nagala iti liddeg. Mangalaanna koma iti liddeg? Idiay kano taltalon, kabagis. Ket, adda met la maal-alana a liddeg, kabagis. Adda met maysa a kaserola a naalana. Aya, nagaget ngarud a mapan nagala iti liddeg, a. Wen, kabagis. Imbag la nga adda sidaenmi, a. Dikay la maum-uman nga agsidsida iti liddeg. Saan met a kanayon, kabagis. Pasaray agsidakami met iti karne no adda kuartami. Ay, wen gayam, kabagis. Dumawata man iti nabanglo a sabonyo. An-anuem ti nabanglo a sabon, kabagis? Pangsabonko iti asok, ta nay nagbangsiten. Ay, sinalbag. Pagsabsabonmi. Ita, pagsabonmo ketdin iti aso. Diay sabon a panglaba ti usarem. Saan ket a diay nabanglo a sabon, kabagis. Hoy, Jenny, kunak man no napanka nagala iti liddeg. Awan met insangpetmo. Naibusen ti liddeg idiay taltalon, nanang. Nagmalmalemka a napan nagala iti liddeg, ngem awan met naalam? Ania lat' inar-aramidmo idiay taltalon? Nagtugaw, kas kada nagidda, nanang. Ania? Nagtugaw kas kada nagidda ti inaramidmo idiay kataltalonan? Ha? Kua, ti kayatko a sawen, naginanaak laeng, isu a nagtugaw ken nagiddaak. Kasta nga agpayso, nanang. Ay, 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 ay. Ania ngay ti inaramid da Mario ken Jenny dita irigasion? Naay, adda met imetda nga iket-iket. Ay, daydiay. Nagtugawdan iti sirok ti kayo. Ket, ah! Oh my gosh! Sana all! Ay na, nagganasen ti agbuya. Ay, mapanak agpuesto idiay kaleddaan. Aniat katkatawaam, Arnulfo? Ammok a, Mario. Ania ti ammom? Kaano ngay ti long table? Ania? Long table a sasawem dita, Arnulfo? Adda kadi met laeng ti naalayo a leddeg idiay irigasion ken ni Jenny? Ha? Ammom a napankami nagala iti leddeg idiay irigasion ken ni Jenny? Ammok a, Mario. Nasiglatka met a. Ania ti kayatmo a sawen, Arnulfo? Mario, naimas kadi met laeng ti agsultop iti leddeg? Ha? Sasawem dita, Arnulfo? Sana all! Ay na, mapadasak koma met ti agsultop iti sibibiag a leddeg. Ania? Adtoyen dagiti leddeg, nanang. Nagadu. Ha? Nagadu met nga agpayso dagitoy a leddeg, anakko. Wen, nanang, inkay ilako dagiti dadduma. Sidaentayo met dagiti dadduma. Innak man ilako kadagiti kakaarruba. Isu pay a pagkuartaan. La wen, nanang, Adda latta kadakayo no ilakoyo amin. Mabambannogkan a mapan agal-ala iti ligdeg, anakko. Aginaldawkan a mapan idiay taltalon. Ayos laeng, nanang. Ti napateg, adda liddeg a maiyawidko. Basta dikan mapan idiay balay, Mario. Agkitata laengen ditoy ruar. Wen, Jenny. Nauyong ngamin ni nanangmo kaniak. Saan a bale, ta kanayonta met nga agkita, Mario. Jenny. Dimo lattan ikaskaso dagiti ibagbaga ni nanangko. Patiek a dumtengto met laeng ti kanito a maawatannaka. Sabagay. Basta pakitaam latta iti nasayaat ni nanangko, Mario. Wen, Jenny, dika madanagan. Aramidek amin nga ibagbagam. Makapalukmeg gayam ti kanayon nga agsida iti leddeg, kaanakan Jenny. Apay a nakunayo dayta, Uncle? Dumakdakkel ngamin dayta patongmo. Ania? Ken saan la dayta patongmo ti dumakdakkel, kaanakan. Ha? Agraman dayta barukongmo ket dumakdakkel. Ania la ketdin, Uncle? Ti la madildillawna. Ay, saan la gayam a dagita ti dumakdakkel. Ha? Ania pay, Uncle? Buy-onganka metten, kaanakan. Nabsogak laeng, Uncle. Isu a dummakkel ti buy-ongko. Na, nabsogka iti leddeg? Kasta kadi? Ha? Sika talaga, Uncle. Diyo lattan ikaskaso dagiti makitkitayo kaniak. Papanam manen, Jenny? Innak mangala iti lakoyo nga liddeg, nanang. Mabiit man laeng, Jenny, anakko. Apay kadi, nanang? Agsikigka man ta adda kitaek. Ni, apay ta pagsikigennak, nanang? Basta agsikigka, ta adda biit kitaek. Wen, nanang. Oh. Ha? Nay, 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 nay. Apay ngay? Ania ti apay ngay, nanang? Apay ngay a tunggal mapanka agala iti leddeg, dumakdakkel dayta tianmo? Ha? Uray dayta, bumbumsog! Ania la ketdin ni nanang? Ti la makitkitana, naglaingkayo nga agdillaw. Chismosoka met, Arnulfo. Saan a maaramid dayta ni kasinsinko a Jenny. Adda kenka no mamatika wenno saan kadagiti ibagbagak. Diak mamati. Adda kenka a, kunak manen, Aida. Basta siak, no ania di nakitak, isu ti ibagak. Mapan laeng mangala iti liddeg, masikugan? Naimas ngarud a ti liddeg. Isu a nasikugan ni kasinsinmo, Aida. Hoy, dimo is-istoriaan ken ni Auntie Maldita ti makitkitam a kunam. Amangan no bekkelenna ti kasinsinko. Apay, di la madlawen ni Nana Maldita ti tian ni Jenny? Ket no nagdakkelen? Diakto pay madlaw. Sika ketdin ti makadlaw. Nakapuy-kayo ngarud a no diyo madlaw, Aida. Talaga a diak madlaw, Arnulfo. Ti ammok laeng ket limmukmeg ni kasinsin Jenny. Limmukmeg nga agpayso ni Jenny babaen iti leddeg. Ay, sumardengka man, Arnulfo. Dayta latan leddeg ti ibagbagam. Madi. Madi a talaga. Ania ti madi, nanang? Sabali. Sabali a talaga. Ti ania? Apay ngay, Jenny, anakko, tunggal sumangpetka a mangala iti leddeg, dumakdakkel ti tianmo? Kaska la mabumbumbaan a bola. Ha? Ania kadin ti mapaspasamak kenka? Agpudnoka man kaniak! O, makitam? Agduldul-okka metten! Ay, sus! Masikog sa met ti anakko. Ania ti kayat a sawen daytoy, Jenny? Masikogka? Wen, nanang. 2 a bulan toy sikogko. Asino ti amana? Ni Mario, nanang. Ania? Ni Mario a kagurgurak ti ama dayta sikogmo? Wen, nanang. Ay, saan! Saan a mabalin! Diak kayat ni Mario a para kenka! Nanang. Saan met gayam a liddeg ti gagagaraem idiay taltalon no di ket napanka met gayam nagpasikog! Sapay la koma ta maaklonyon ni Mario, nanang. Dumakdakkelen ti tianko. Nasken nga agkallaysakamin. Nagpintas ti anakmi ken ni Mario, nanang. Ay, wen ngarud, nagpintas ti apok. Imbag la ketdin ta saan nga agruprupa a liddeg. Nanang! Karuprupam ti apom, Nanang. Wen, Mario. Agyamanak, ta inikkandak iti napintas nga apoko. Hoy, sika, Mario. Apay kadi, Nanang? Ha, dimo pagsidaen a kanayon iti liddeg ti anakko tapno saan a kumuttong. Wen, Nanang. Ay, umapalak sa, a. Ania ti apalanyo, Nanang? Ay, kayatko met ti agsida iti liddeg. Ania? Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag nga intay pinauluan, Liddeg. Ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Ania La Ketdin! No kasta, umayka ditoy lugarmi, Eddie? Wen, Grace. Kayatkan a makita iti personal. O, sige. Sika ti makaammo. I love you, Grace. I love you too, Eddie. Bye, Grace. Bye, Eddie. Agan-annadka dita, wen? Agan-annadka met dita, Eddie. Dikan agpapaarem iti sabali gapu ta addaakon a boyfriend-mo, Grace. Uray sika met. Dikan agar-arem dita, a. Ta addaakon a girlfriend-mo. Dimo baybay-an ti bagim, wen? Uray sika met, a. Dimo met baybay-an ti bagim. Dika agpabisin tapno saanka nga agsakit, Grace. Uray sika met, a, Eddie. Dika agpabisin tapno saanka nga agsakit. Gumatangka iti nasustansia a kanem tapno napigsaka latta. Ha? Kua, awan met kuartak a paggatangko iti nasustansia a kanek. Saan a parikut dayta, Grace. Patulodanka iti kuartam. Ay, mano, mano, Eddie? Dakkel a gatad, Grace. Thank you, thank you. Urayek ngaruden ti patulodmo kaniak. 5,000, 6,000, 7,000, ken 500. 7,500 ti impatulod ni Eddie a kuartak, Nanang! Wow! Nagganasen, Grace, anakko. Ay, baknang a talaga diay lakay a nobiom. Ay. Wen, Nanang. Umaynakto kano sarungkaran ditoy balay. Kaano? Dina pay imbaga kaniak no kaano. Ibagananto latta no umayen ditoy lugartayo. Ket agkasarkayo kadin, Grace? Diak pay ammo, Nanang. Ibaganto siguro dayta ni Eddie no umay ditoy balay. Ay, nan, ikkannak man met iti kuartam, Grace, anakko. Uray daytan 500 a sobrana. Pangaramatanyo aya iti kuarta? Innak met gumatang iti pagpapintasko, a, anakko. Masapul a napintasakto no sumangpet ti agbalinto a manugangko. Ania? Ay-ayatenka, Grace. Sapay la koma ta sungbatannakon. Ay, addan boyfriend-ko. Dinakon armen, sika, Benji. Ania? Asino? Diak ibagbaga. Basta makitamton. Ay, sayang. Ania ti sayang? Sayang ti pagkasaranta a lima a baka ken innem a kalding. Ay, mangsapulka laengen iti sabali a babai. Gapu ta saan a sika ti kayatko. Nagsakit metten dayta nga ibagbagam, Grace. Pudno met, no makiasawaak, piliek diay baknang, tapno nasayaatto ti biagko. Saan a kas kenka a kapitpitak ti dapanna. Ania? Oh, rabiin, ngem immawagka pay laeng, Eddie. Kayatko ngamin a denggen ti nagpintas a bosesmo, Grace. Ti laeng kadi bosesko ti napintas? Uray ti rupam. Ay na, nagpintaska. Oh, thank you, Eddie. Ay, wen gayam. Kayatko nga ibaga kenka nga umayakon inton bigat dita balayyo. Siguradoka nga inton bigaten ti umaymo? Wen, Grace. Ania ti kayatmo a pasalubong? Ha? Kua? Ay, kotse ti kayatko nga ipasalubongmo. Ania? Kotse, kunam? Joke! Rabakko laeng daydiay. Sika lattan a ti makaammo no ania ti ipasalubongmo kaniak. Urayenka ngarud ditoy balay inton bigat. Ay, wen, Grace. Urayennak dita balayyo inton bigat. Bye-bye! Bye, Eddie! Mua, mua! Chup, chup! Grace, anakko. Kitaem man ti langak no napintasak met laeng. Ha? Nagpuskol metten dayta make-up-yo, Nanang? Napintasak kadin, Grace? Ania la ketdi ni Nanang? Siak ti sangpetan ni Eddie, saan ket a dakayo. Sika met, anakko. Kayatko laeng met ti agpapintas. Wen a ngem bangkeng. Ania ti bangkeng, anakko? Dayta make-up-yo, Nanang. Apay a nakunam a bangkeng? Nagpudaw dayta rupayo, ngem nagngisit met dayta teltelyo. Ania? No kasta, sumangpeten diay chatmate-mo, kasinsin Grace? Wen, kasinsin Jelaine, umaynak asawaenen. Ay na, nagganasen, kasinsin. Ikaw na. Wen a, kasinsin. Baknang ti mangasawa kaniak. Damo kadi laeng agkitakayo iti personal idiay chatmate-mo, kasinsin Grace? First time, kasinsin Jeline. Sa wagas, makitak met laengen ti nobiok a baknang. Ay, sana all, kasinsin Grace. Ay na, tumapok ngarud a. Ania ti kayatmo a sawen a tumapok, kasinsin Jeline? Ay, kua? Dimo latan ikaskaso diay imbagak, kasinsin Grace. Kumustan, Grace, anakko? Sumangpet kadin ni Eddie a nobiom? Wen, Nanang. Ay, sadino ngay ti ayanna? Asideg kano, Nanang. Ay na, nagragsakak, anakko. Ania la ketdi ni Nanang? Isu metten ti ad-adda a maragragsakan. Kasla isu metten ti asawaenda. Ay na, maragsakanak laeng para kenka, anakko. Nakatumpongka iti baknang a lakay. Wen, Nanang. An-anuem ti ub-ubing ngay no dina met maipaay ti pagkasapulam? Isu a maymayaten diay lakay, basta makaited la ketdi iti nam-ay. Oh, nay, naguni ti messenger-mo, Grace, anakko. Amangan no ni Eddie daytan. Ay, la ketdi, Nanang. Basaek no isu nga agpayso. Ha? Isu nga agpayson! Oo. Aniat kunana ngay, Grace? Damdamagenna no sadino ti pagserkan nga umay ditoy lugartayo, Nanang. Ay, ket ibagam a dagusen a, tapno saan a mayaw-awan ni Eddie. Wen, Nanang. Grace, apay ngay? Why ngay? Ayos latta, Nanang. Ti napateg, baknang. Wen, ngem nakasarukod met a simmangpet. Adda pay nangasibay kenkuana a baro. Wen ngarud, Nanang. Ay na, kasla dina metten kabaelan ti agputot, anakko. Ania la ketdi ni Nanang. Basta adda kuartana, ayosen. Ala, inka ngaruden kasarsarita iti salas. Siakon ti makaammo a mangisagana iti merienda. Nagadu metten ti pasarabom kadakami, Eddie. Wen, Grace, para kadakayo amin dayta. Sapay la koma ta magustuanyo. Ay, magustuak, Eddie. Kaykayatko dagita a pasarabo. Agyamanak ta magustuam, Nanang. Ha? Inawagannak metten iti nanang, Eddie. Wen, nanang kunak metten, gapu ta ikallaysakon ni Grace. Ikallaysanakan, Eddie? Wen, Grace, ikallaysakon iti kabiitan a panawen. No kasta ngarud, saanyon a pagbayagen. Agkasarkayo a dagusen. Mayatka kadin nga agkallaysatan? Wen, mayaten ti anakko a makikallaysa kenka, Eddie. Ni, Nanang, sika metten ti sumungsungbat. Oh, ania ti makunam, Grace? Oh, wen, Eddie, nakasaganaakon a makikallaysa kenka. Atinongen ti kallaysa da Grace ken Eddie a manugangko. Maawiskayonto amin inton kasarda. Ay, umaykaminto, nana. Sigurado la ketdi nga adu ti sagana. Ta baknang diay mangasawa ken ni kasinsin Grace, antay. Ay, adu a ti maisagana, Jeline, kaanakan. Baknang kunam man diay mangasawa ken ni kasinsinmo. Ay na, nagganasen no kasta, ante. Baknangkayonto metten a. Ay, ket wen a, Jeline, kaanakan. Magatangkonto aminen a kayatko. Nangruna iti pagpapintasko. Ania? Aw, diyo liplipatan ti umay a. Inton kallaysa da Grace ken Eddie a mangasawa kenkuana. Agawidakon idiay lugarmi, nana. Nay, apay ngay nga agawidkan? Panawam kadin ti amom? Wen, nana. Mabalinko kanon a panawan ditoy balayyo ni Sir Eddie. Kasta kadi? Wen, nana. Agsubliakto la kanon inton kallaysada ken ni Madam Grace. Ay, ket sika latta a ti makaammo, barok. Agpatuloyakon, nana. Intulodko laeng ditoy lugaryo ni Sir Eddie. Ay, mabiit laeng, barok. Asino ngay ti mangasibay kenkuana no pumanawka metten? Dakayo kanon ti makaammo kenkuana, nana. Ania? Ay sus, ay sus, ay sus, ay sus, ay, ay, ay sus, ay sus, ay sus, ay sus. Apay, Angeline, ania't pagkaskastaam? Apay, dimo makita, Benji? Ti ania? Daydiay man. Ha? Tultulongan met ni Grace a tumakder diay lakay a mangasawa kenkuana. Ay na. Nay, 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 nay. Apay nga umisemka, Jeline? Ay na, kabaelan pay ngata dayta a lakay ti rumabaw. Ania kadin dayta nga ibagbagam? Ket no agkakapsut met, ken lakay la unayen. Kasla naprito nga udang ti kudilna. Ania? Adtoy ti kuarta a pagkasaranta, Grace. Ha? Nagadun dayta a kuarta, Eddie? Ha? Nagadu nga agpayso a kuarta, Eddie. Dakayon ti makaammo no ania ti gatangen a sagana. Ay na, nagganasen, hay! Ingrande a kallaysa ti mapasamak no kasta. Wen, nanang. Awisenyo amin a kakabagian ken kaarrubayo. Kasanon dagiti kakabagiam, Eddie? Umayda kadi met? Kua, awan ti makaumay a kakabagiak. Apay ngay, Eddie? Addada amin idiay Amerika dagiti kakabagiak. Kinapudnona, agbakbakasionak laeng ditoy Pilipinas. Ah, kasta gayam. Baknangkayo gayam a talaga, ta adda idiay Amerika dagiti kakabagiam. No kasta, mabalinmonton nga alaen ni Grace idiay Amerika. Wen a, nanang. Kalpasan ti kallaysami, ipagnamin ti papelesna ket kakuyogkonton nga agsubli idiay Amerika. Ay na, nagganasen. Ay, maagkanka no kasta, o. Pinagkannak metten, katugangan. Ania la ketdin ni Nanang? Isu metten ti immuna a nangagek ken ni Eddie. Simmangpeten dagiti baboy ken baka a pagkasaran da Grace nga anakko. Ay na, nagdadakkelen a baboy ken baka dagita, ante. Wen, Jeline, kaanakan. Ingrande a talaga ti kallaysa. Dagiti laengen agkusinero ti maur-uray, ante. Nakasaritakon dagiti agkusinero, kaanakan. Paumaydan, ta inton bigaten ti kallaysa. Awan ngarud parikut no kasta, ante. Tumulongakto laengen a mangan. Ania? Madama nga aglutluto dagiti kusinero para iti panagkallaysata inton bigat, Eddie. Wen, Grace, ay na, magagaranakon a mangasawa kenka. Eddie. I love you, Grace. Inagkannak manen? Aba, ay na, tulongannak man ketdi, Grace. Apay, ania ti aramidem? Basta, Kayatko ti umaget kenka iti napaut, Grace. Saan a bale ta agkallaysata metten inton bigat. Malutluto payen dagiti maisagana. Sika talaga? Dikan makauray. Diakon makauray pay, Grace. Ay, ay, dinak akan dita, Eddie. Maariegak. Diak mailadawan daytoy a ragsakko, Grace. Agkanka manen a kastoy. Oh, apayen? Marigatanak nga umagis. Ania? Agkupit ti barukongko. Talaga a marigatanak nga umagis. Maatakeak. Ania? Marigatanak a talaga, no? Ha? Eddie! Natay sa met ni Eddie! Tulongandak, kakaarruba! Ay, natayen ni Eddie! Saanen a matuloy ti kallaysa, nanang. Ay na, ay, sus. Kasanon ngay dagiti sagana, anakko? Dayta pay la sagana ti pampanunotenyo. Natay la ngaruden ni Eddie a mangasawa kaniak. Ay, unay met daytoyen a napasamak, anakko. Kunak no bumaknangtan babaen ken ni Eddie. Diak pay la naikallaysa ngem nabaloak a dagusen. Ay, ania ngay ngarud, anakko? Inatake met iti puso ni Eddie. Eddie, agriingka! Asawaennak pay! Eddie! Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag nga intay pinauluan, Chatmate! Ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Ania La Ketdin! Apay a nakamisuotka, Goryo? Nagsabaten dayta nagpuskol a kiday-kidaymo. Agsinatan sa tinay, baket. Ay, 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 ay. Ti salbagen a laklakayan. Makauma. Ania ti makauma a sasawem dita, Goryo? Makasuya. Ay, bagtit! Ania ti makauma, kas kada makasuya nga ibagbagam? Makasuyan dayta rupam, Tinay. Ni da, Ay, anay ko, anay ko, anay ko. Apay nga agsipatka ngay, Tinay? Agmauyongkan, Goryo. Ibagam itan a makasuyan ti rupak, ket isu ti pagpatpatayam idi dayta? Idi a dayta, Tinay. Sika ti kapintasan a babai ditoy rabaw ti daga. Kunkunam idi kaniak. Ita, ibagamon a makasuya ti rupak? Nagbaliw ngaruden ti riknak, Tinay, baket. Nagpangitka metten. Ania? Limlima payen ti ngipenmo, ne? Kaska la aswang. Maminsan pay, Goryo. Makaramanka kaniak iti dimo pay naramramanan. Nagangsigka payen. Dita, Anay ko, anay ko, anay ko, anay ko. Ay, dika agdanog a, Tinay. Uray la nadayeg ti utekko. Ha? Adda aya utekmo? Sige, agsaoka pay ta guyodek dayta dilam. Ay, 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 ay. Pinanawanka itay nga agtugtugaw ditoy terasa. Ita, nakatugawka manen a nasangpetak? Wala kang pake. Naay? Kunam la nasinoka a nakalangkapi ditoy? Butbot met ngarud dayta sapinmo. Ay, unayen. Tumigil ka! Ay, dinak pagpungtoten, Goryo. Ha! Gumurguraka nga awan gapgapuna. Maghiwalay na tayo, Tinay. Dika man agintatagalog dita, Goryo. Madlaw met nga Ilocanoka. Dayta la sina ti ibagbagam kaniak. Sawang-sawana ako, Tinay. Saankan a mahal. Ha? Dayta manen ti ibagam kaniak, Senyor Goryo. Aha. Kabaelam ngata nga awanak iti biagmo? Dikanto pay makatrabaho a naimbag ditoy balay. Ultimo pagsibugmo iti kasilyas, ket ipaawitmo kaniak. Naa, dimo man baliksen dayta, Tinay. Talaga met. Naglastogka a mangibaga a dinakon kayat. Ha? Dimonto pay malabaan diay ules a maisbuam a matmaturog. Sumardengkan, Tinay. Magasanganka, ket isu met ti agpayso. Kundi karitka iti sina. Siak met la ti pagdawdawatam iti kuartam. Eh? Ania? Apayen, Tatang? Ania kadin ti mapaspasamak kadakayo ken ni Nanang? Makauma. Te? Makauma ngaruden ti panagruprupa ni Nanangyo. Isu la't makikkitakon ditoy balay, Iming, anakko. Ania? Awan la ket, ti rupana ti makikkitak ditoy balay. Imbag koma met no agpulbos tapno pumudaw met bassit ti rupana. Tatang. Isu nga agsinakamin ken ni Nanangyo. Ania daytoy innayonmo iti listaan ti gatangek, Goryo? Sigarilyo. Saan nga importante dayta sigarilyo. Unaen ti masapsapul ditoy balay. Ay, agsinata ngaruden no dinak igatangan iti sigarilyo, Tinay. Ti sinalbagen ta ibagana manen ti sina. Ha, kunam la nalaka nga aramidem dayta. Nalaka? Dika la maigatangan iti sigarilyo, agsinatan ti ibagbagam? Awanen, dinakon ay-ayaten, isu a dinak igatangan iti sigarilyo. Ay, sumardengka, Goryo. Lampayka a laklakayan. Ay, no dinak igatangan iti sigarilyo, puorak ti balay. Naay, agmauyongkan? Ay, dadaelen ti utekmo gapu iti asuk ti sigarilyo. Isu a kastan ti ibagbagam. Gumuraak. Uray gumuraka, saanak a gumatang iti sigarilyo. Dika kasarsarita. O, di saan laeng. Mangasawaak iti sabali. O, aramidem. Diay ub-ubing ti pangisukatak kenka, be. Ha? Aramidem. Isukatka met a iti ub-ubing. Sika laeng aya ti adda baelna a mangaramid iti kasta? Dika pay la maturog, Goryo. Adalemen ti rabii. Manon a tawenta nga agdendenna, Tinay? 5 a dekada. Apay a nadamagmo dayta, Goryo? Ay, innak man kitaen diay marriage contract-ta. Apay ti marriage contract-ta? Innak kitaen a no adda nakasurat idiay nga expiration date ti kallaysata. Naa. Adda aya met nakasurat nga expiration date ti kallaysa? Eh, no ngay adda, Tinay. Awan. No ngay adda, kunak met. Awan, Goryo. Apay ngamin aya dayta nga expiration date iti marriage contract? Kayatko ngaruden nga agsinata, Tinay. Ay, ballaka talaga. Saanak a bagtit. Limpio ti panunotko. No talaga a limpio ti panunotmo, dinakon disturbuen ta nay makaturturogakon. Idiay ka salas a maturog, Tinay. Naa, apay a paturogennak idiay salas? Dika ngaruden kayat a kaidda. Ay, sika ti mapan maturog idiay salas. Ha? Sabali manen ti mapampanunotmo. Eh, pumanawkan. Anay ko, anay ko. Dinak iduron. Ah! Ay, anay ko, anay ko. Ay, dinak ikusay a, Tinay. Ah, sige, Goryo. Ha? Mangsutilka pay, ta lugubankan. Ania? Wow! Nagpintaskan, ex. Nay, nagpintaskan kunam, ngem awagannak pay laeng iti ex. Ex-girlfriend ti kayatko a sawen, Bonifacia Ignacia Santa Maria de los Reyes. Imbagam pay laeng ti sibubukel a naganko. Ay, papanam kadi, ex? Dita daya, ex. Ah, baloka kadin, ex? Nabayagen, ex. Apay aya? Kua, mabalin kadi nga isublita ti napalabas? Turpay. Saan man, ex. Lagipenta dagiti agkakasam-it a napalabasta. Ay, dika man, Goryo. Agsalsalawasawka manen. True. Bonifacia Ignacia Santa Maria de los Reyes. Adda pay la kaimudingam ditoy pusok. Eh, lastog. Saan nga iti panaglastog. Sika pay la ti ipitpitik ti pusok. Sika ti linaon ti isipko. Sika ti lubongko. Sika ti ayatko. Sika ti biagko. Sika ti mangpapaungar ken mangmangted ragsak kaniak. Ay, annayko! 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 Natilmonkon san ti angesko. Apay nga agsipatka ngay, ex? Nasaysayaat pay koma no natilmonmon ti angesmo tapno maundatkan. Dika kadin agung-unget, ex. Mabalinta pay met nga isubli ti napalabas no kayatmo. No agsasaoka, kasla awan asawam. Sibibiag pay la ni Tinay nga asawam. Dandaniakon mabalo iti natay, ex. Ania? Urayennak a mabalo ti natay a, ex. Isublita man ti sigud nga ayan-ayatta. Daytay agin-innaprosta a dua. Ay, salawasaw, agin-innaprosta aya met. Kaskarina aya dayta nga ibagbagam? Basolmo no apay a nagsinata idiay. Aha. Pinakitaannaka laeng iti panty ni Tinay, pinanawannakon, salbagka. Yay! Aniat katkatawaam dita, anseg? Uy, dimo met baliksen ti anseg a birngasko a, Pare Goryo, ta nagalas. Diak kursunada ti panagkatawam a, Pare Anselmo. Kasta. Ibagam a ti pudpudno a naganko. Kasla kumabel ti panagkatawam a, pare. Ay, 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 ay. Nangngegko ti saritaenyo itay iti ex-mo, pare. Ania? Ay, nagpigsa metten ti dengngegmo. Kasla radar laeng a. Pinakitaannaka la gayam ni Tinay iti panty, isun ti inkasarmo. Shh! Dayta ngiwatmo, Pare Anselmo. Dimo is-istoriaen iti sabali dayta. Pangaasim. Ay, wen, dika madanagan, pare. Agkarika, Pare Anselmo. Ikarik, Pare Goryo. Fix man? Fix man, pare. An-anuenka no istoriam iti sabali? Di uray putdem ti maysa a sakak. Imbagam dayta, a, pare. Ha? Putdek dayta maysa a sakam no istoriam iti sabali. Apay nga itaka laeng a sumangpet, Goryo? Malemen. Nasapaak ketdi a nagawid, a, Tinay. Ania a nasapa a sasawem ket malemen? Nasapa pay itay pimmanawka ditoy balay. Ania koma? Ay, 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 ay. Ha, sabali manen ti tenor ti saritam, Goryo. Ha? Agriglaka aya? Pakpakawaan, Tinay. Apay, agrigla ti lalaki? Ken no atimo pay diay agbinulan a babai, Goryo, mudika a kanayon. Diak ammo kenka. Naay, kaska la babai a gumurgura. Wenno, baklaka, a? Ay, saanak a bakla. Apay ngarud a kasta ti diarmo, Goryo? Agtantrumska? Ania a tantrums nga ibagbagam dita? Apay, ubingak a bassit? Talaga met a kasla ubingka a bassit. Wenno, agmauyongkan? Ay, saan? Ania ngarud ti pagkaskastaam? Magsisinanatayo, Tinay. Magsisina a sasawem? Ha? Kunam lan nalaka ti agsina. Nalaka? Nalaka para kenka. Ngem siak, narigat. Agsinata ketdin, baket. Makauma dayta nga ibagbagam. Dikanto pay makaluto iti kanem, makisinaka ketdin kaniak. Agpanunotka man a naimbag, Goryo. Aniat ar-aramidem ditoy balay, Goryo? Apay a simrekka lattan? Kayatka a makasarita, ex. Aniat ibagam aya? Agdatonak manen kenka, ex. Ay, salawasaw, ket no addan asawam? Makisinaak ngaruden kenkuana, ex. Sika a talaga ti kayatko. Dika maisina iti isipko, ex. Ay, saanen a mabalin dayta nga ibagbagam, sika, Goryo. Ha? Apay a saanen a mabalin, ex? Addan boyfriend-ko. Ania? Kaano pay? Idi laeng kalman. OMG! It hurts! Isu nga agawidkan, ta amangan no masangpetannaka ti boyfriend-ko. Oh, no! Saan a mabalin. Masaksakitanak. Nagsakit ti barukongko. Ay. Ay, saanka man nga overacting, sika, Goryo? Agawidkan, ta amangan no sumangpeten ti boyfriend-ko. Asino ngamin ti boyfriend-mo a kunam, ex? Siak. Pare Guryaw. Ha? Anseg? Ay, Anselmo ti naganko, a. Saan ket nga Anseg. Kua, apay a daytoy ti boyfriend-mo, ex? Nagangot ti sang-awna daytoy a tao. Ania? Adda pikkisiwna. Saan a pudno dayta nga ibagbagam, Pare Guryaw. Ay sus, ay sus, ay sus, dikay agapa, Anselmo. Guryaw. Ay, mangmangan ti tao daytoy a tao. Uray ania ti ibagbagam, Pare Guryaw. Siak itan ti kayat ni ex-mo. Dinakan kayat. Ay, saan? Ay, saan? Ay, saan a mabalin? Agbekkelak! Ha? Apay dagitoy nagdadakkel a bag, Tinay? Badbadom, Guryaw. Apay nga inruarmo dagita a badbadok ngay? Saan kadi a kayatmon ti makisina kaniak? Isu a papanawenkan. Ania? Karkaritennak iti sina? Isu a makisinaak ngaruden kenka. Sina no sina? Ha? Kua. Ay, nagbaliw gayamen ti panunotko, Tinay. Ay, saanak gayamen a makisina kenka. Ay, awan babawi, Guryaw. Ay, saan a, baket? Saan a. Nagbabawiak ngaruden. Isu a pakawanennakon, a. Ti ammom ngata ket diak ammo ti ar-aramidem. Ay. Isu met la gayam a kayatmo ti makisina kaniak, ta kayatmo a sublian ni Bonifacia nga ex-mo. Ha? Sino ti nagkuna kenka? Ni Anselmo. Ania? Ni Anselmo nga Anseg ti nangidanon kenka, Tinay? Wen, apay, adda reklamom? Ha? Kua, ay, awan, Tinay. Ay, ta awanan bain a traidor. Innak putden diay maysa a sakana. Ala, alaemon dagiti gargaretmo ta pumanawkan. Agsinatan a talaga. Ay, saan, baket? Ay, dinak papanawen. Ay, sorry, sorry. Ha? Sorry ta rupam. Ay, sorry ngaruden, baket? Ay, napakawanennakon, a. Ay, sika ti ay-ayatek. Awanen ti sabali pay. Sorry met, ngem nakadesisionakon, Guryaw. Agsinatan a talaga! Ay, saan, ay, saan. Ay, dinak papanawen. Ay, ikkannak pay iti maysa a gundaway. Ipaneknekko ti panagbalbaliwkon, baket. Ay, basta dinak papanawen. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag nga intay pinauluan, Sina no Sina. Ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Ania La Ketdin! Apay dayta intugkelmo a kandila, Mercedes, baket? Rest in peace. Sino ti natay, Mercedes? Sika! Ay, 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 ay. Madi dayta nga ibagbagam, Mercedes. Makapakintayag. Ay, ay, ikkatem dayta a kandila. Mandia! Ikkatem. Nakabutbuteng dayta nga ar-aramidem. Ania ngamin ti serbi dayta a kandila? Pagsilawmo a mapan idiay impierno, Tisoy. Ania? Ay, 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 ti la ar-aramidem. Ania aya ti basolko kenka, Mercedes? Salawahanka, Tisoy. Ania? Ti ammom ngata ket diak ammo nga adda sabali nga umokmo. Ania a sabali nga umokko a sasawem dita, Mercedes? Dikan aginkukuna, Tisoy! Agumokka la ngaruden iti sabali nga umok. Daytay pay kasla bibingka ti rupana! Ania? Naimbag nga orasmo, Pare Tisoy. Nay, sika met gayam, Mari Elena. Umayak agpadigo. Nay, agyamanak a, Mari Elena. Sumrekka pay a. Saanen, pare. Saanak met la nga agbayag. Alaemon ti ipadigok a sidaenyo ken ni Mari Mercedes. Agyamanak ngarud, Mari Elena. Ay, awan aniamanna, pare. I love you. I love you kunam metten kaniak, Mari Elena. Dimo koma ikkan iti sabali a kaipapanan dayta nga imbagak, Pare Tisoy. Maragsakanak la ngamin, isu nga imbagak kenka dayta. Ania? Ibellengmo dayta a sidaen, Tisoy. Nay, apay ngay, Mercedes? Sayang a. Adobo pay met ngarud a karne ti baboy. Ti awanen bain nga Elena? Umay la agpadigo, ibagana ti I love you? Aha. No dimo kayat nga ibelleng dayta a sidaen, mudtoy! Ha? Ania ti aramidem, Mercedes, baket? Isipatko dita rupam ti mallukong a naglaon iti sidaen. Ah! Ay! Uston! Diko! Diko! Uston! Nasiniten ti rupak. Baket, ay na! Sapay nagpudot ti sidaen. Annay ko! Nay! Dayta ti maganabmo! Babaero! Ay, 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 ay. Ania't napasamak iti rupam, Pare Tisoy? Nagbinatlag metten ti kudil ti rupam. Basol ni Mercedes daytoy, Pare Santay. Ania't inaramidna aya, Pare Tisoy? Insipatna iti rupak ti impadigo ni Mari Elena a sidaenmi. Ania? Ay, sapay kaad-adaw diay adobo a karne ti baboy, Pare Santay. Ay, sus, Pare Tisoy. Mannangimon met gayam ni Mercedes. Ay, permi a, pare. Nalabes ti ugali ni Mercedes. Ay, no saan la a basol ti mangkabil iti asawa, kinabilkon. Ania? Ay, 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 ay. Dimo ar-aramiden dayta. Kaasi laeng ti asawam. Ay, no talaga a mapunnoanak, labusak laengen ti awanan bain a babai. Ania? Apay a nagsuotka iti nangisit a badaw, Mercedes? Kasla adda ipampanesam a. Rest in peace, Tisoy! Ania? Patayennak metten, Mercedes. Makapakintayeg dayta nga ar-aramidem. Natayka met a talagan ditoy puso! Ania la ketdin ni Mercedes? Agim-imonka man ngatan iti agin. Paspasakitam laeng ti bagim. Ammok a! Ania ti ammom, Mercedes? Agkitkitakayo iti limed ken ni Elena. Ay, saan a pudno dayta, Mercedes. Atapmo laeng dayta. Apay ngarud a kanayonka a rummuar? Malemkanto metten nga agawid. Awan kaes-eskan dayta nga ibagbagam, Mercedes. Mannangimonka nga asawa. Dika nagrason pay, Tisoy! Agbabbabaika la ngaruden, daytay pay naglukmeg ti pingpingna! Ania? Ay, makauma. Makauma talaga. Huh! Apay, Tisoy, anakko? Ania ti makauma a sasawem dita? Naumaakon, Tatang. Ania ngarud ti nakaumaam? Naumaakon iti asawak, Tatang. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Nagpintas ti asawam. Maumaka ketdin. Saan a dayta ti kayatko a sawen, Tatang. Naumaakon iti nagalas nga ugali ti asawak. Ania? Mannangimon. Kanayonna nga ibaga kaniak ti rest in peace ket sibibiagak pay met. Amangan no adda met pagkurkurangam ken ni Mercedes. Isu a kagurguranaka, Tisoy. Awan ti ammok a nagkurangak kenkuana, Tatang. Mannangimon la a talaga. Amangan no kurangka laeng iti apros. Aprosam ngamin a ni Mercedes tapno naamo kenka. Ania? Dikanto met ngamin ammo ti manglailo iti asawa. No agsaksakit ti nakem ti asawam, agasam babaen iti agek. Adda puntom a, Tatang. Nagkapoykan a lalaki. Aramidem dayta nga imbagak tapno nasayaatkayo nga agassawa. Nay, sika met gayam, Mari Elena. Wen, Pare Tisoy, umayak manen agpadigo iti sidaenyo. Ha? Kua, Apay a kasla madanaganka? Dakes kadi no umayak agpadigo iti sidaen? Ay, saan man, Mari Elena. Ay, saan a dakes. Naimas daytoy a sidaen, pare. Ania ngay dayta a sidaen, Mari Elena? Buttered tahong with pasayan. Wow! Ay, nagimasen, Mare. Ay, paboritok dayta a sidaen. I love you, Pare Tisoy. Imbalikasmo manen ti I love you, Mare. Tunggal umayka agpadigo, ibagam kaniak ti I love you. Dimo lattan ikkan iti sabali a kaipapanan dayta nga ibagbagak kenka, Pare Tisoy. Expressionko laeng dayta. Ania? Ha! Sambuten met daydiay nga Elena ti umay agpadigo ditoy balay no awanak? Dika kadin agung-unget, Mercedes. Immay la nagpadigo ni Kumare Elena. Siguro, saan laeng a makmakan ti padpadigo kenka ni Elena, ania? Ania la ketdi ni Mercedes? Sabali manen ti ibagbagana. Ania koma ngay ti sabali nga ipadigona kaniak? Ania ngay ti ammok? Amangan no ipadpadigonan ti ayatna kenka? Ay, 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 ay. Maipadigo aya met ti ayat, baket? Ti la sasawem dita. Ha! Nabayagen a balo iti nabiag ni Mare Elena. Isu nga agsapul metten a iti mangkudkod iti gatelna. Shh! Dayta ngiwatmo, Mercedes. Nagbastos. Dimo man pagpanunotan iti dakes ni Kumare Elena. Na, isakitmo daydiay a babai, Tisoy? Kasano met ngamin, baket? Awan met madi nga ar-aramidenna. Umay la agpadpadigo iti masida. Ay, maminsan pay nga isakitmo! Maminsan pay, Tisoy! Ay, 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 sus! Ay, dika koma agngariet a, baket. Talaga met ngamin nga awan ti madi nga ar-aramidenna. Ay, adayko! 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 Apay nga agdanogka ngay, baket? Aniaka metten? Kasta unay ti panangisakitmo ken ni Mare Elena? Ayan diay impadigona a masida, a? Dayta man ni. Adda dita lamisaan, baket. Ibellengko dayta a masida. Saan a. Sayang. Annayko. Ha? Sayangekto pay dayta biagmo! Ania? Apay, naan-ano dayta matam, Tisoy? Limmitem met. Saan nga effective, Nanang. Ania ti saan nga epektibo? Diay insuro kaniak ni Tatang a. Ania ngamin ti insurona kenka aya? Lambingek kano ni Mercedes no kasdiay nga agung-unget. Ngem saan met nga effective. Aniat napasamak aya, Tisoy? Inaperkat ni Mercedes ti matak, Nanang. Ania? No saanak pay la nga immadayaw, amangan no saan laeng nga uppercut ti maramanak, no di ket isinana pay kano ti espiritu. Ania? Unay la ketdin nga agpayso, Pare Tisoy. Kasla ubet ti kaldero ti maysa a matam, nagngisit. Ay, ay, ay. Na, nagatiddogen a sinnaay dayta, Pare Tisoy. Ay, manen. Kasla sinnaay dayta ti mapukpukawan iti namnama, a. Natumpongam, Pare Sante. Sennaay ti makaisinsina. Ania? Kayatmo a sawen, kayatmon ti makisina ken ni Mercedes? Kasla kastan, Pare Sante. Ay! Ay, unayen, nagsinnaayka manen, Pare Tisoy. Adda arakmo dita, Pare Sante? Awan a, Pare Tisoy. Apay aya? Aginumta man ketdi iti arak, pare. Kayatko ti aglemmes iti arak. Ay, ket wen a. Aglemmeska iti arak. Ta aglemmesak met iti pulutan. Ania? Ha? Pare Tisoy? Ne, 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 ne. Ania ti ar-aramidem ditoy balaymi, Mare Elena? Sika metten ti nangilukat iti ridawmi. Ay, balayko ti nagawidam, Pare Tisoy. Ania? Nabartekka, Pare Tisoy. Ala, umayka, ta banyosanka, tapno magin-awaanka. Asino ti sapsapulem, Mercedes? Ni Tisoy, Tatang. Immay kadi ditoy balayyo? Saan met. Diak pay nakitkita ti anakko. Ay, napnapananna ngatan ngay. Sapulem dita parparaangan, Mercedes. Amangan no adda laeng dita a pumanagna. Nasapa pay itay pimmanaw idiay balay. Ngem saan metten nga agawawid. Agawidto latta a. Ammona met ti pagawidanna. Asino ti sapsapulem, Mare Mercedes? Ni Tisoy, Pare Sante, nakitam kadi? Wen, nakitak, Mare. Kaduak ngarud a naginum iti arak itay. Ania, sadino ngarud ti napananna ngay, pare? Nagpadaya met itay, Mare. Ania ngay ti inaramidna dita daya? Ay, surotek ti awanan bain. Amangan no adda kasinnarakna idiay. Mabiit lang, Mare Mercedes. Saan gayam a dita daya ti napanan ni kumparek. Ha? Sadino? Dita gayam laod. Wen. Idiay laod. Ania ngay ti aramidenna dita laod? Sige, ta innak sapulen ti asawak dita laod. Mabiit laeng, Mare Mercedes. Apay, Pare Sante? Saan gayam a dita laod ti napanan ni kumparek. Dita gayam amianan. Ne, sadino a talaga ti napananna, Pare Sante? Luklukuennak sa met. Dispensarennak a, Mare. Medyo maulawak ngamin bassit, eh. Ha? Panawanka man laengen? Mabiit laeng, Mare, Mare, Mare. Saan gayam a dita amianan ti napanan ni kumparek. Sadino ngamin a talaga ti napanan ni Tisoy? Saanen nga agsusurot ti ibagbagam. Napan gayam dita abagatan. Siguradokan, Pare Sante? 100%, Mare. Dita abagatan ti napananna. Agsagana kaniak daydiay a Tisoy. Napan la ketdi ditoy balay ni Mare Elena. Ha? Agpaliiwak. Ha? Kunakon ket, adda ditoy ti tsinelasna. Ay na, nagganas a talaga, Mare Elena. Ay na, ay na, ay na, nagganas a talaga. Ha? Magustuam kadi, Pare Tisoy? Ay na, magustuak la unay. Aprosam pay dita. Dita, dita. Ha? Ay na, magustuak la unay, kumare. Ditoy kadi, Pare Tisoy? Ha? Uy, Mare Elena. Dita. Ay na, nagganas a talaga, diaw. Ay na, makagin-awak a talaga. Dita. Dagiti awanan bain. Sabali la ketdi ti ar-aramidenda. Kellaatek man nga ilukat ti ridaw. Sinalbagkayo! Nagbabastoskayo! Ha? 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 Mare Mercedes? Mercedes? Ay, awan ti madi nga ar-aramidenmi ken ni Mare Elena. Il-ilutenda laeng ti sakak a nasakit. Baket? Dayta ti agpayso, Mare Mercedes. Na-out balance ngamin itay ni kumpare, gapu ta nabarbartek. Isu nga inilotko ti nasakit a sakana. Ania? Ngem, apay ngarud nga adda ditoy ni Tisoy? Nabarbartek ket impagarupna a ditoy ti balayyo, Mare. Awanen ti sabali nga inaramidyo? Awanen, Mare Mercedes. Awan met relasionmi ken ni lakaymo, a. Wen, pudno dayta, baket. Sika ti ay-ayatek. Ay, awanen ti sabali pay. Isu a punasemon ti panagim-imonmo. Talaga, Tisoy? Wen, baket. Ay-ayatenka. I love you. Dimo koma met ikkan iti sabali a kaipapanan ti panagpadpadigo kadata ni Mare Elena, a. Gapu ta ag-best friend kami. Sipud pay. Ay, pakawanennak ngarud, Tisoy, lakay. Nagkamaliak iti panangipapan. Pakawanennakon a. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag nga intay pinauluan, Padigo. Ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Ania La Ketdin! Kuartam man, Merced, baket? Ay, awan kuartak. Sige na, tapno napintaska. An-aduem aya ti kuarta, Fausto? Igatangko iti kape, Merced, baket. Ania la ketdin aya, Fausto? Kalkalpasmo laeng a nagkape, agkapeka manen? Sige a, Merced, baket. Matayak no saanak nga agkape. Mabiit laeng. Adtoy, 100 dayta. Isublem ti suklina. Depende. Ania a depende a sasawem? Inka gumatangen iti kapem ket isublim kaniak ti sukli. Gumatangak man iti kape a tengngedan, Maya. Adda aya met tengngedan a kape, Tata Faustino? Sika met. Kaska la saan a nairuam kaniak, Maya. Ammom la ngaruden no ania ti kapek. Ha? Bigbigat? Agkapekayo iti arak, Tata Faustino? Wen a, Maya. Dayta ti kaimasan a kape ditoy lubong. Ania? Ahap. Oh, adtoy ti bayadko. Diay suklina, itedmon a pulutanko, Maya. Ania pulutan ti kayatyo, Tata Faustino? Dayta lattan kornek, Maya. Igatangko aminen ti suklina. Mabiit laeng, ta mangalaak iti kape a tengngedan ken pulutanyo, Tata Faustino. Nagbayag la ketdin a napan gimmatang iti kape ni tatangmo, Banjo. Ket no nalabsak nga agin-inom iti arak idiay tersena ni Maya, nanang. Ania? Bigbigat nga agin-inom iti arak ni tatangmo? Wen, nanang, agmaymaysa nga agin-inom iti arak idiay tersena. Ay, sinalbag a laklakayan. Saan met gayam a kape ti mapanna gatangen no di ket arak nga inumenna? Ay, ket namaysaannakayo manen ni tatang a, nanang. Ammoyo metten ti ugalina. Ha, agsagana kaniak daydiay a laklakayan. Ha, inulbodannak ti awanan bain. Nay, annayko, annayko, annay, ouch! Apay nga agkatuska ngay, Merced, baket? Ayan diay ginatangmo a kape, ha? Ay, ket nainumkon a, baket. Addan ditoy istomakko. Kape wenno arak ti ginatangmo? Kape, baket. Naay, ipilitna latta ti kayatna, ay dinak ul-ulbodan, Faustino. Ayan ti suklik? Aha. Ania sukli, baket? Diay sukli ti 100 nga intedko kenka. Adda aya suklik? Awan met malagipko, a. Ay na, ay, a. Ay, mabalsigkan sa a laklakayan. Malipatam payen agraman sukli. Ay, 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 papanam a bigbigat, Faustino? To the moon. Ania a to the moon a sasawem dita? Ay, dika manen agsursura, Faustino. Road trip, brum brum. Ay, bagtit! Ania dagita a sasawem? Ay, innak ketdin, ta ne, nabaawen diay kape. Rummuarka manen a mapan agkape? Ket adda met kape ditoy balay? Ay, saan a naimas ti kape ditoy balay. Nagpait, nagalsem. Ania? Naim-imas ti agkape idiay ruar a, ta makaulaw. Adda aya met kape a makaulaw? Ay, adda a, Merced, baket. Ania a klase ti kape dayta? To the moon. Road trip, brum brum. Ay, salbagka. Ania dayta a sasawem? Ay, ikugtarkanto pay agingga idiay bulan! Adtoyen ti makaulaw a kapem, Pare Faustino. Agyamanak a, Pare Kapre. Ay, ania la ketdin ni Pare Faustino? Ibagana pay laeng ti kapre a kasuronko. Ferdinand kunam lattan. Okay, Pare Ferdinand. Naimas dayta a kape, nangruna no adda tinapayna. Wen a, Pare Faustino. Kompleto ti ipasangok kenka. Ay, ayos ngarud no kasta. Ibagbagak laeng a kape ken tinapay tapno saan a madlaw nga arak ken pulutan ti pagsarsaritaanta. Maawatak no ania dagiti ibagbagam, Pare Faustino. Painumenka iti libre nga arak ken pulutan. Nagganasen! Nagganasen ti life no kasta, Pare Ferdinand. Aginumta ngaruden! Nabartekak, a. Dandani, diak metten maiyaskaw dagiti sakak a magna. Sapay adayo pay idiay balaymi. Aha! Ania daydiay? Kasla tao ti adda dita dalanko nga agawid, a. Asino ngay dayta a tao? Diak met mailasin ti rupana ta nasipnget met. Ituloyko ketdi ti magna ta bigbigek man no asino dayta. Ha? Di met gayam Merced nga asawak dayta nakatakder. Ania ngay ti ar-aramidenna dita? Aha! Nag-disappear metten. Awan metten ni Merced. Ay, ay, ay. Kellaat a nagpukaw, a. Ay, kellaat a nagpukaw. Ay, ay, Diyos kay. Na, nagbalin sa metten nga aso ni Merced. Ay, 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 aswang! Ay, ay, aswang! Adda aswang! Adda aswang, Banjo, anakko! Adda aswang! Ay, nagalas! Nakakitaanyo iti aswang nga ibagbagayo, Tatang? Idiay dalanko nga agawid, anakko. Ania la ketdi ni Tatang aya? Parparmatayo laeng diay aswang a nakitayo. Talaga nga aswang diay nakitak, Banjo, anakko. Mapaneknekanyo kadi nga aswang diay nakitayo, Tatang? Wen, Banjo. Ni nanangmo a Merced diay nakitak a nagbalin nga aso. Ania? Nagbalin nga aso ni Nanang? Ay, wen, Banjo, anakko. Aswang ni nanangyo. Ni tatangmo, Banjo? Adda dita uneg, Nanang. Naturog ditoy idi rabii, gapu ta kasta unay ti bartekna. Ay, ti awanan bain a laklakayan. Nagpakada a mapan la agkape, ngem mapan la gayam nagsukmon. Ala, sumrekkayo. Inkay kasarita ni Tatang. Ay, dika masasideg, aswang. Ay, sinalbagka, Faustino. Aswang kunkunam metten kaniak? Nakitaka a nagbalin nga aso idi rabii, Merced. Ay, aguyong! Apay koma nga agbalinak nga aso? Apay ngarud a nakitaka idi rabii, ngem nagpukawka met laeng. Ket iti saan a nagbayag, nakakitaak iti aso, nagpangit nga aso. Ay, salbagka! Gapu ta nakakitakan iti aso, ipagarupmon a siak daydiay? Sapsapulenka idi rabii, no sadino ti napnapanam. Ania? Sika ngarud nga agpayso di nakitak idi rabii. Wen, siak daydiay. Napanak nagdamdamag kadagiti kakaarruba no sadino ti napnapanam. Ania? Naulawka manen a kunak, Faustino. Dayta la arak ti adda dita panunotmo. Isu nga ipagarupmo payen nga aswang a. Nay, apay a nalpay ti abagam nga immay ditoy balayko, kabagis Faustino? Ay, ay, ay. Awan pay maigatang met iti kape, kabagis. Naglaka met ti kape. Awan la kadin ti maigatangmo, kabagis. Awan ngarud kuartak, ta dinak met ikkan ni Merced nga asawak, kabagis. Nagkapeka laengen ditoy balay, kabagis. Adu ti kapek ditoy. Ikkannak laengen iti igatangko, kabagis. Ania? Apay nga ikkanka pay laeng iti igatangmo? Ket padawatanka la ngaruden iti kapem. Kurang ti itedmo a kape, kabagis. Di adu ti gatangek a kape. Ania? Kuarta laengen ti itedmo, kabagis. Mano aya ti kasapulam? 300, kabagis. Ania? Ay, makaulawka met, kabagis. Kape laeng a gatangem. 300 ti dawatem a kuarta kaniak. Ay, wen, a. Tapno nawadwad ti kapiak, kabagis. Diay dakkel, ken gumatangak metten iti creamer-na. Tapno naim-imas met, a, kabagis. Mabiit laeng ngarud, kabagis. Innak mangala iti paggatangmo iti kape. Ay na, agyamanak, kabagis. Adtoyen ti kapem, Tata Faustino. Uy! Agyamanak, Maya! Diay pulutanko ngay? Adda met ditoyen, Tata. Ay, agyamanak manen, Maya. Nagganasdiyo. Maulawak manen babaen iti daytoy a kape. Adtoy met ti suklim, Tata Faustino. Ay, kua, idulinmo pay laeng dayta suklik, Maya. Apay ngay, Tata? Pundok dayta a kuarta. Nayonakto manen no umayak gumatang iti kape. Adda latta kenka, a, Tata Faustino. Basta dimo ibagbaga ken ni Nanam a Merced nga adda pundok a kuarta ditoy tersenam, wen? Wen, Tata, areglado. Banjo. Apay, Maya, agdardaraska met nga immasideg kaniak? Adda idiay tersenak ni tatangmo a nabarbartek. Iyawidmon ta ne, nakailaden idiay daga. Ania? Ay, mangibabain man ni tatangen. Kaasi met a nakaidda idiay daga. Wen, Maya, innak iyawid. Tatang, bumangonkayo. Dika agidda dita daga. Bumangonkayon, ta iyawidkayon. Nakarugrugitkayon ne. Disturboka iti pannaturog, Banjo. Ania nga iyawid a sasawem dita? Ditoy ti balayko. This is my house, you know. Saan a ditoy ti balaymo, Tatang. Nagiddaka iti daga. Nakataptapokkan ne. Ania? Tumakderkan a. Kitkitaendakan dagiti tao ditoy tersena. Kababain. Apay, ania ti napasamak ta nagiddaak met nga agpayson ditoy daga? Nabartekka ngamin, Tatang. Sinalbag. Ay, sinalbag. Ay, makabartek gayam ti kape. Ay, ania la ketdin ni Tatang aya? Ibagana manen a makabartek ti kape. Nagalas ti langam a nabartek, Faustino. Nagangseg dayta sapinmo. Dika kadin agung-unget, Merced, baket? Mangibabainka a laklakayan. No saannaka pay laeng nga inyawid ni Banjo nga anakmo. Ay, awan a, nakaiddaka latta idiay dalan a labas-labasan dagiti tattao. Ingatom man dayta sapinmo a matintinnag. Ha! Kadagdaga payen dayta buokmo. Merced, baket, itimplanak man iti kape. Ania? Kape wenno arak ti itedko kenka, ha? Agpilika. Arak! Ay, sinalbagka! Arak met nga agpayso ti pinilim. Mala, inka agdigos ta ne. Atoymo payen diay taong grasa. Kayatko ti rummuar, Merced. Awan ti rumrummuar, Faustino. Sige a, Merced, baket. Please. Mandiak! Sige a. Sige metten a, baket. Inkanto manen agbartek. Ay, saanen. Apay koma nga innak agbartek ngay? Ay, dinak ulbodan, Faustino. Innak la agkape idiay tersena. Adda met kape ditoy balay. Ditoykan nga agkape. Naim-imas ti agkape idiay tersena ni Maya. Ay, dimo ipilit ti kaykayatmo. Agsangitak no dinak paruaren, baket. Naay? Apay, ubingka a bassit tapno agpakaasi a rummuar? Sige a, tapno saanakon nga agsangit. Mabibiitak laeng a mapan agkape, baket. Ay, mandiak! Wen, kunamon a tapno mayatkan, baket. Saanak met a dumawat iti igatangko iti kape kenka ket. Ala, sige. Basta agawidka met la a dagus ditoy balay. Naawatam? Ay, ayos! Ay, wen, baket, ha? Agawidak met la a dagus. Promise! Cross my heart! Igatangkon iti kape diay pundok, Maya. Sige, Tata Faustino. Ay, idarasem ta ne makakapkapeakon. Mabiit laeng, Tata Faustino. Isagsaganak pay laeng. Aha. Adtoyen ti kapem agraman pulutan, Tata. Uy! Nagganas manen. Ngem dika unay agbartek, a. Maturogkanto manen dita daga. Ay, saanen. Sabalin ti pagturogak no mabartekak. Ha? Sadino ti pagturongam, Tata? Dita balayyo, Maya. Agkaiddata. Ay, bastos a laklakayan. Apay koma nga agkaiddata ngay? Sika met, dika la marabaken. Joke only daydiay, Maya. Asino ti sapsapulem, Ipag Merced? Ay, sapsapulek ni Faustino, Ipag. Malemen, ngem di met la agawiden. Amangan no adda laeng idiay tersena ni Maya. Idiay met a kanayon ti pagis-istambayanna. Ay, naggapuakon idiay tersena. Awan met idiay ni kabagismo. Parikutko daydiay a tao. Mapanak la agkape kunkunana. Ngem mapan la gayam agbartek. Ania la ketdin ni kabagis? Makapungtotak a talagan, Ipag. Makabannog a sapulen ni Faustino. Inaldaw laengen a kasta ti ar-aramidenna. Maawatanka, Ipag Merced. Agsagana daydiay a Faustino no makitak. Nabannogakon a mangsursurot kenkuana. Ay, dinak ipagud ditoy sirok ti kayo, baket. Ngala, tenglem a naimbag ni tatangmo, Banjo. Ipagudko laengen tapno diakon sapsapulen. Wen, nanang. Ay, pakawanennakon, baket. Ay, dinak ipagud. Pangngaasim, saanak met nga ayup. Adda ita, nalpasen. Nakapagudkan a kasla nuang dita puon ti kayo, Faustino. Ay, ukarkarannak ditoy, Merced, baket. Ay, ulbodka, ha? Ipampambarmo laeng a mapanka agkape, ngem mapanka la gayam aginum iti arak? Nagsakiten ti imak, Merced. Ukarkarandakon. Agbalbaliwakon. Promise. Cross my heart. Ay, saanakon a mamati kenka. Kastan ti aramidek kenka no rummuarka pay a mapan agbartek. Ikarik, agbalbaliwakon, Merced, baket. Basta ukarkarannakon ditoy puon ti kayo, ah! Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag nga intay pinauluan. Managkape! Ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Isagani Yalong Bullieser. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.